Yeah. Thank you.
Jääb teeme. Nii hea oli su järgi lasta. Ma lihtsalt sain mööda, siis kiip ei kaa tagant ära enam. Aga sa ei saanud alguses mööda? Ei, aga ma jõutin järgi. Sa ei kuidagi mööda ära, siis ma ei jää maha ka ära. Ma olen mingi kolm ringi lihtsalt istun päris. Jah, jah. Ma mõtlesin, et asja lõpp, ma ei saa vigagi midagi teha. Jumal äge, siis ma lõpuks esisin ära võiks. Päris uur kangutama. Kõik on saa moodi, kus on tulema. Mulle ei lüüa ja mulle. Tahab mind ratastooli panna. Mis numbri mulle? Esimene koht 8 punkti sõidu. Meil saab 16. Meil saab 16. Mis numbri mulle on? Aa, nii on. Ühed on aegsed. Thank you.